Helo pawb a chroeso I Teyrnas Y Teulu. Ein Gweithgaredd heddiw yw creu aderyn allan o papur, ac ar ôl hynny bydd ni edrych I fewn i'r darn olaf o pwy ydy Iesu. Felly bydd angen beiro neu pensel, siswrn, pren mesur a papur. Heddiw, dyn ni am edrych I fewn i'r darn olaf o pwy ydy Iesu. Yn barod, dyn ni wedi clywed bod Iesu y bugail da sydd yn edrych ar ôl ni, ac hefyd dyn ni wedi gweld bod Iesu fel bara bod ni angen o yn dyddiol I fyw. Ac hefyd dyn ni wedi gweld sut mae Iesu fel goleidi sydd yn ddangos ni y ffordd saff I fywyd gyda Duw. Wel heddiw, dyn ni am clywed sut mae Iesu fel ffordd. Yn Ioan 14, adnodau 6 I 7, mae Iesu yn dweud hwn. Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod I berthynas gyda Duw y Tad ond trwy fi. Os ydych chi wedi dod I fy nabod I, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, dych chi yn ei nabod bellach ac wedi I weld. Mae'r darn yma'n helpu ni deall pwy ydy Iesu mewn ffordd mwy llawn. O blaen, dyn ni wedi dysgu sut mae Iesu yn pwysig I ni gallu dod I nabod Duw, ond yn y darn yma, dyn ni'n weld bod Iesu yn hanfodol I ni gallu dod I nabod Duw. Does neb yn gallu dod I berthynas gyda Duw y Tad ond trwy fi. Amser y Pas clywson ni trwy credu bod Iesu wedi marw dros y pethau drwg dyn ni wedi gwneud, a trwy dewis dilyn Iesu bod ni gallu cael perthynas gyda Duw. Heb Iesu fydd yn amhosib I ni gallu cael perthynas gyda Duw oherwydd bydd ni'n methu cyrraedd y safon perffaith Duw I ni gallu perthnasu gyda fo. Ond oherwydd beth mae Iesu wedi gwneud trwy marw ar y groes dros yn ni, mae Iesu fel ffordd sydd yn gadael ni I cael perthynas gyda Duw. Fel dwi'n siŵr ti di sylweddoli o blaen, mae yna lot o ffyrdd gwahanol a maen nhw'n cymryd ni I llefydd gwahanol, bron iawn pob un yn mynd I lle gwahanol. Gyda ein bywydau, dyn ni gallu dilyn pobl neu pethau gwahanol, a trwy wneud hynny, mae hynna yn effeithio y ffordd dyn ni'n mynd
yn ein bywydau. Beth mae Iesu'n dweud ydy bod os dyn ni eisio dod i nabod Duw y Tad, dio ddim ond trwy dilyn Iesu dyn ni gallu wneud hynna. Dim ond trwy credu bod Iesu gallu wneud hynny, ac bod Iesu yr unig ffordd gwir. A dyna sut mae Iesu y ffordd, yr gwirionedd ac y fywyd. Diolch yn fawr iawn i pawb am gwylio. Mwynhewch yr aderyn a na i weld chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Tara.